Yoğun yaşam temposu, iş hayatı, aile sorumlulukları ve dijital dünyanın sürekli çekiştiren uyarıları çoğu zaman okuma alışkanlığının arka planda kalmasına neden olur. Hatta bir dönem kitap okumaya ara veren birçok kişinin temel şikayetleri zamansızlık ve dikkat dağınıklığıdır. Sürekli ekranlarla meşgul olmak okuma sürecini kesintiye uğratır. Sabah akşam telefon veya sosyal medyaya dalıp birazdan kitap okuyacağım demekle geçer. Bu durum normaldir ve her okuyucunun başına gelebilir. Okuma motivasyonunu kaybetmek veya tükenmişlik hissetmek de sık rastlanan nedenler arasındadır. Önemli olan bu durumun geçici olduğunu kabul edip sabırla yeni bir başlangıç için küçük adımlar atmaktır. Önce kendimize karşı dürüst olalım. Neden okumayı ara veriyoruz? Bu soruyu kendinize sorun. Hepimizin farklı nedenleri var. Belki yoğun bir dönemdesiniz, iş yerinde projeler, evde bitmeyen sorumluluklar ya da sosyal medyanın o sonsuz kaydırma döngüsü sizi ele geçirdi. Belki de elinize aldığınız son kitap sizi içine çekmedi. Hatta sıkıldınız ve kitabı yarıda bıraktınız. Ya da belki sadece o okuma ateşini içinizde hissedemiyorsunuz. Bunların hepsi çok normal. Önemli olan bu duraklamanın bir son değil, sadece bir mola olduğunu kabul etmek. Çünkü okumak sadece bir alışkanlık değil, aynı zamanda bir yolculuk. Ve her yolculukta bazen durup nefes almak gerekir. Çevremden gözlemlediğim kadarıyla ve benim de başıma gelen kitap okumaya en büyük ara verme nedeni sosyal medya. Sosyal medya, video izleme alışkanlıkları ve dijital uyarılar okuma konsantrasyonunu zedeler. Telefon ve sosyal medya kullanımındaki artış dikkat süresini kısaltmakta ve kitaplara odaklanmayı zorlaştırmaktadır. Araştırmacılar sürekli dijital uyarımın dikkat sürelerini azalttığını, kitaplara odaklanmayı güçleştirdiğini vurgulamıştır. Yani bunu bir kısır döngü olarak düşünebiliriz. Her sosyal medyada vakit geçirdiğimizde dikkat süremiz kısalıyor ve kitaplardan uzaklaşıyoruz. Kitaplardan uzaklaşmak ise bizi tekrar sosyal medyanın albenili dünyasına yaklaştırıyor. Şimdi gelelim asıl meseleye. Okumaya nasıl geri dönebiliriz? Ben 7 madde sıralayacağım ama tabii ki bu maddeler artabilir. Sadece size yol gösterici olsun diye bu maddeleri sıralayacağım. Kendi dönüşünüzü sağlamak size kalmış. 1. Küçük adımlarla başlayın, büyük hayaller kurun. Okumaya geri dönmek bir anda Tolstoy'un Savaş ve Barış'ını bitirmek zorunda olduğunuz anlamına gelmez. Küçük adımlarla başlamak sürdürülebilir bir alışkanlık oluşturmanın anahtarı. Mesela bir sabah sadece 10 sayfa okuyarak başlayın. Kısa bir öykü, bir şiir ya da bir deneyim seçebilirsiniz. Sabahattin Ali'nin Kürt Mantolu, Madonna'sı gibi kısa ama etkileyici bir roman ya da Montaigne'in denemeleri harika bir başlangıç olabilir. Bu küçük adımlar size okumanın keyfini hatırlatacak ve zamanla daha uzun okumalara yol açacak. 2. Okuma için özel bir zaman ve mekan oluşturun. Okumayı bir ritüele dönüştürmek alışkanlığı güçlendirir. Her gün mesela sabah kahvenizi içerken ya da akşam yatmadan önce 15-20 dakikalık bir okuma zamanı belirleyin. Telefonunuzu sessiz alın. Kendinize güzel bir köşe seçin. Belki bir koltuk, bir mum ya da yumuşak bir battaniye. Bu okuma anını bir keyfe dönüştürür. Zihnin özgürleşmesi için kendine ait bir alan oluşturmak şart. 3. Eski favorilerinize sarılın. Bazen okumaya geri dönmenin en güzel yolu sizi büyüleyen bir kitaba yeniden sarılmaktır. Raftan sizi derinden etkileyen o kitabı alın. Belki Dostoyevski'nin Suç ve Cezası, belki Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü ya da çocukluğunuzdan bir klasik. Küçük Prens mesela. Bu tanıdık hikayeler size neden okumayı sevdiğinizi hatırlatacak ve o ilk kıvılcımı yeniden yakacaktır. 4. Yeni türler ve yazarlarla tanışın. Eğer son okuduğunuz kitaplar sizi sıkmışsa belki de konfor alanınızdan çıkmanın, kabuk değiştirmenin zamanı gelmiştir. Yeni bir tür ya da yazar keşfetmek okuma deneyiminizi tazeleyebilir. Mesela daha önce bilim kurgu okumadıysanız Karanlığın Sol Elini deneyin. Felsefeye merakınız varsa Nietzsche'nin böyle buyurdu Zerdüştü'nden kısa bir bölüm okuyarak başlayabilirsiniz. Yeni bir dünya size yeni kitaplar açacaktır ve bu da yeniden okumaya başlamanıza yardım eder. 5. Bir kitap kulübüne katılın veya arkadaşlarınızla okuyun. Okumak yalnız bir aktivite gibi görünebilir ama paylaşmak onu daha anlamlı kılar. Bir kitap kulübüne katılmak ya da birkaç arkadaşınızla aynı kitabı okuyup tartışmak motivasyonunuzu artırır. Başkalarının bakış açıları kitabı daha derin anlamanızı sağlar ve okuma sürecini bir maceraya dönüştürür. 6. Dijital dikkat dağınıklıklarını azaltın. Kabul edelim, sosyal medya ve telefon bildirimleri okuma zamanımızı çalıyor.
Okumaya oturmadan önce telefonunuzu uçak moduna alın ya da bir kenara bırakın. Eğer e-kitap okuyorsanız dikkatinizi dağıtmayacak bir cihaz kullanmaya çalışın. Teknoloji bizim hizmetkarımız olmalı, efendimiz değil. Kendimizi dış dünyanın gürültüsünden kurtarmak, özgün bir zihinsel alana kavuşmamızı sağlar. 7. Okuma hedefleri belirleyin ama esnek olun. Kendinize hedefler koyun ama bu hedefler sizi strese sokmasın. Mesela bu ay 2 kitap bitireceğim deyin ama kesinlikle şu kitapları bitireceğim demeyin. Biraz da esnek olun. Esneklik okumanın keyfini sürdürmenizi sağlar. Benim de kullandığım 1000 kitap gibi platformlarda okuma ilerlemenizi takip edebilir, diğer okurların önerilerine göz atabilirsiniz. Ama şunu da unutmamak gerekir. Okuma bir yarış değil, bir keşif yolculuğudur. Şu da var. Bazen okuduğumuz kitap sayısına takılıp neler okuduğumuzu kaçırıyoruz. Bunu da göz ardı etmeyelim. Tüm bu yöntemlerin asıl amacı okuma eylemini zevkli bir hale getirmektir. Baskı hissetmeden bir görev değil, bir zevk olarak okumalıyız. Başarılı edebiyatçılar da okumanın verdiği huzuru vurgulamıştır. Örneğin Jorge Luis Borges'in ünlü sözü gelir akla. Her zaman cennetin bir çeşit kütüphane olacağını hayal etmiştim. Bu söz kitapları huzurun ve bilginin mekanı olarak görmenin nedenli değerli olduğunu anlatır. Sabahattin Ali ise etrafın seni sıktığı zaman kitap oku. İnsan muhitin bayağı manasız ve soğuk tesirlerinden kurtulmak istediği zaman yalnız okumak fayda verir diyerek okumanın ruhsal bir sığınak olduğunu hatırlatır. Yani bir kitapta kaybolmak bunalımlı anlarda bize arkadaşlık edebilir. Kitapların arasında kaybolurken zihnimiz yeniden canlanır. Düşüncelerimiz genişler. Bir süre sonra bir arkadaşınız size yine bu son okuduğum kitap çok güzeldi derken bulacaktır. Unutmayın ki okuma zevki baskıyla değil, merakla ve keyifle geri gelir. Okumak sadece bir alışkanlık ya da vakit geçirme yöntemi değil, aynı zamanda kendimizi ve dünyayı anlamanın bir yolu. Edebiyat bize başka hayatları yaşama şansı verir. Başka insanların gözünden dünyayı görmeyi, bize sormayı, sorgulamayı, varoluşumuzu anlamlandırmayı öğretir. Mesela Franz Kafka'nın Dönüşümünü okurken Gregor Samsa'nın yalnızlığını anlarız. Ama aynı zamanda kendi yalnızlığımızı da sorgularız. Her kitap bir ayna ve bir pencere. Okumaya geri dönmek, bu aynada kendimizi yeniden bulmak ve bu pencereden dünyaya yeniden bakmak demek. Bu uzun yolculukta sabırlı olun. Okuma alışkanlığını yeniden kazanmak bir süreçtir ve zaman alabilir. Kendinizi mutlak okumalıyım baskısı altında hissetmeyin. Bunun yerine bugün şu kadar okuyacağım gibi küçük planlar yapın. Sıraladığım yöntemleri deneyin. Küçük hedefler belirleyin. Kitaba sessiz bir ortamda adım adım devam edin. Sevdiğiniz bir türe yönelin ve sosyal desteği unutmayın. Okudukça unutulmaz karakterlerle tanışacak, farklı yaşamlar görecek ve dünyaya daha geniş bir pencereden bakacaksınız. Belki bir anda eskisi gibi kendinize daha fazla kitap okumalıyım diye motive olmuş bulacaksınız. İşte o zaman yeniden okuma aşkını keşfetmiş olacaksınız. Son olarak sizlerin de bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Eminim ki benim de sizlerden öğreneceğim yöntemler vardır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eksik ya da güzel bulduğunuz yerleri yazmayı unutmayın. Beni ilk defa izliyorsan abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, edebiyatta kalın.